Kaysa iti ili ti danglas kadagiti kakapiyaan nga ili. Bunga daytoy ti panagkaysa dagiti umili opisyal ken dagiti kaming ti pulisya. Itangal daw 8 mountain bikes to opisyal ana i-turn over iti MPS danglas. Tulong ken suporta daytoy ti LGU iti panang maintenar ti linak ken talna iti lugar. Isu ngamin ti napanunot ni Apo Mayor ken dagiti membro iti Municipal Peace and Order Council nga nakita da nga effective nga ma-maintenar latta ti police presence, police visibility. Sipud ta makita tayo mo't ita narigat ti nangina ti krudo marigatan kami nga mang-maintenar iti daily nga allowance or fuel allowance. Kasi damot subsidy ito ti munisipyo on top of the MOOE dagiti police station tayo. Nairanta dagitoy asaan laeng amang prebentar ti krimen. Ngem di mangipaaypay ti assistance kadagiti agkasapulan. Although ko na tayo very peaceful ti lugar tayo, we can never tell ngamin ya no adda kasapulan nga hamot nga krimen lang ti preventaran tayo dito no diti assistance met nga kasapulan dagiti ili tayo na alisto laeng iti assistance no addan naka tutok nga kapulisan iti lugar ti barbarang. No maidasig ti foot patrol, bigbigan ti pulisya ana alisto ken adda nga epektibo ti panagusarda kadagitoy a mountain bikes. Ti bike tayo nga dagiti inted ti LGU danglas nalakami nga master dagiti ti nasusulinak nga kuan parte ti danglas pagamutay mo ket medyo bambantay di tenti ko tayo lugar tayo mabalin mam nga dito ti bike nga dito makatulong masidig kadagiti nasulinak nga parte ti balbalay nga ayan ti danglas mo. Ibilang dapay awagas daytoy tapdon makapagsalimot-met da. Ititing nga ti krisis, gubway tinangato a presyo ti petrolyo. Tapa nagririgat nga min krisis mo ti krodo tayo kon gasolina. Kasay-sayat mo sa rin mi pelang ti bike mam nga impay ti danglas LGU. Mam sa ti pagyamaanak mam ti LGU danglas ta very generous da mam nga magipapailat tamot ti suportada kanya mi nga kapulisan. Lalo tatamanan mam very swift ti action da dito yan ti panangitid da ti bike ti request ni mam. Dagiti mountain bikes ti mausar ti panagpatrolya dagiti pulis nga aglikmot kadagiti 7 a barangay iti ili. Kagiddan ti aktibidad kabayatan ti flag raising ceremony inpeteng ni Mayor Esther Bernos ti agtultuloy a panangipaayda kadagiti kasapulan ti naduma-duma a sektor iti ili. To make you happy, everything is given to you and nadapay saan kami nga gliway nga mangited. You will give what you deserve. Ti panagkikinnamayet dagiti umili ken LGU danglas ket sarming ti kangrunaan nga itantandududa. Tinasalon at ken na progreso nga ili. Jessica Boreta, Balitang Solid North.